Hi guys, good morning. You see, today is Monday, and it's essential that you understand this idea. In whatever you are doing, whatever the big goal look like, find your small wins. As you are going into this week, set your minimally available goal, your minimum viable goal, like the MVP, something that you can get your hand on right now, and then you can find a small win in that small speed. and then you be able to celebrate and that go fuel you for the entire week like what can you set as a goal what can you set as a message and then in what can you find a small win at this moment in the next one hour if you find small wins then you can go for the bigger ones like small win is getting a phone number big win is getting a marriage small win is getting a phone big win is getting a house so what is it. What exactly can you set as your small win for this week that can make you have enough reason to celebrate then that will fuel you to even go for bigger goals? So when you re feeling depressed or motivated or you re feeling homicidal just do this little thing for yourself find something very small something attainable that like you find a small win in and then you celebrate it then that will fuel you for the entire way you don t need too much motivation that in itself is a motivation de far that yu find a winning someway and de far that yu can prepare yurself without fuel that yu generated from di win. till we meet next week we go fit talk about another thing wey for yu to find winning keep motivated and dey win motivated i dey wait till we bring and dis don scripted.